Wakhe wathi ugogo Maweni akukho mntu uconfused njengogogo Skhotheni. Na ugogo Skhotheni ke thina simazi as isangoma epopular kakhulu on Facebook, and then wakhona ke nalapha ku-YouTube enabalandeli okanye unabalandeli abaninzi kakhulu. Apha ku-YouTube ke ngoku akasaposti eza video zakhe zoba sisangoma. Une-podcast ebizwa The Venting Podcast. Na ku-TikTok ke unayo-TikTok wakhe apho ke ebeposta izinto zobungoma. Kodwa ke ngo-April kulo nyaka apha ku-2025 uye wachaza uba yena akaseso sangoma, akasapractice ezisangoma, akasaniki bantu zidliso nazichitho, yonke loo nto leyo uphumile entweni yoba sisangoma, ubhizi ngoku nezinto zokukhonza, izinto zecawa. Sabona ke ivideo awaye wayenza, nantsi ndizayifaka uba anisayikhumbuli, sabe ngoku simbona sekhulile nento zakhe zoba sisangoma, kodwa ngoku siphinda simbona egida esisangoma just last week. Ngicela ke nikhe nibukele le video yakhe ngo-April, then ke ndizawudlala ke nale ndiyibonileyo ugogo esemcimbini wento ezidibene nobungoma. Sanibonani, this is Utumi Muthuning, known as Gogo Skhotheni. I'm officially making this video to announce that I am no longer a traditional healer. I am no longer a sangoma. I am no longer practicing as a sangoma. I'm no longer doing consultations. I'm no longer giving out isidliso. I'm no longer giving out imbiza, yonke nje lento. I'm no longer doing it. I am a child of God. Yes, this is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Ugogo Skhotheni ke lowo ebekumcimbi wentombazana ebizwa ngoba ngu-Oratile. Na u-Oratile cawa ke kuthiwa welithwasana likaGogo Skhotheni, sesuka ke nakwi-podcast yakhe apha ku-YouTube ebizwa The Venting Podcast. So kuthiwa ibi-homecoming yakhe lena. So nanku ya uGogo Skhotheni ke simbona pha embethe enxibile ke nelabhayi lakhe, elabhayi mosalabhayi linxitywa zizangoma okanye emcimbini ke, but ke ebepha edansa. Mhlambi ke kwi-defense yakhe uzawuthi hayi ebeyosapota u-Oratile ke kuba ke wayengugobela wakhe, andiyazi, kodwa ke ikhangeleka ngokungathi ungumntu obuyeleyo entweni yobungoma, because kaloku bethe ungumntu wecawa ngoku, so bendingalindelanga uba singambona kwiindawo ezinjeyana. Kodwa ke wayetshilo uGogo Skhotheni uba usakholelwa kwii-ancestors zakhe and soze ayeke. So mhlawumbi uthi ke suba kekho allowed uba ngade a-athende ke nomcimbi womntu. Kodwa ke khanikhe nitsho nina uba nibona njani le ndaba kaGogo Skhotheni ekulo mcimbi egida. Mam Gobhozi uyabulela kakhulu ngothi nibukele le video. Ndanibona kwivideo elandelayo. Bye.